Хӑйсем тӗллӗн кӑна ӗҫлекен фермерсем пирӗн республикӑра нумай-и? Вӗсене патшалӑх мӗнле пулӑшма пултарать? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов уҫӑ эфирта хуравларӗ. Регион управленийӗн центрӗнче йӗркеленӗ калаҫӑва кашни кӑмӑл тӑвакан социаллӑ тытӑмсенче хутшӑнма пултарчӗ. Хальлӗхе килти хушма хуҫалӑх тытакансен хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсем е самозанятый пек регистрациленме район администрацийӗсене пымалла, заявлени ҫырмалла тата тӗрлӗ документ тӑратмалла. Ҫитес ҫултан ку ӗҫ самай ҫӑмӑлланӗ. Ҫак патшалӑх пулӑшӑвне ӗнтӗ ҫак килти хушма хуҫалӑхсен хӑй тӗллӗн ӗҫлекенсем пек пулса налоговӑйӗнче регистрироваться тумалла. Ун валли ӗнтӗ вӗсем или телефон ҫинче, планшет ҫинче, компьютер ҫинче ҫак «Мой налог» приложенине качаласа илмелле те и ҫавӑнта регистрироваться тумалла. Вара кӑна налог инспекци хӑех курать, ун патне кайса ҫӳремелле мар ним те. Вара ӗнтӗ хамӑр килте туса илнӗ продукцине сутнӑ хыҫҫӑн ҫавӑнта кӗрсе чек оформлять тумалла та, заполнять тумалла ӗнтӗ. И кашни уйӑхра 12-мӗш числочен мӗн чухлӗ налог тӳлемелли килсе пырать. И уйӑх вӗҫӗччен 25-мӗш числора ҫак пӗчӗк налога тӳлесе ямалла. Кунта налогран хӑрамалли ҫук. Унта те чекӗсене те ҫынсем халӑх хӑйсем кӑтартаҫ. Мӗн миҫе тенкӗлӗх сутнине те халӑх хӑй кӑтартать. Главное, ҫулталӑкне 2 миллион та 400 пинрен тенкӗрен нумайрах сутмалла мар ӗнтӗ. Енчен те команда пулсан килӗшмест пулсан, каялла тухма пултараҫҫӗ кунтан команда пулсан килӗшмесен тоже хӑрамалли ҫавӑнпа ним те ҫук. Енчен те халӗ электронлӑ майпа алӑ пусма 4000 ытла тенкӗ тӳлемелле пулсан, ҫывӑх вӑхӑтрах килӗшӳсене хут ҫинче тӳлевсӗр тума пулӗ. Ял хуҫалӑх министерствин кӑтартӑвӗпе республикӑра 220 пин ытла ҫын килти хуҫалӑх тытса тӑрать. Вӗсенчен 25 пинӗшӗ хӑй тӗллӗн ӗҫлекен пек регистрациленнӗ. 107 ҫын заявка парса патшалӑхран 9 миллион та 400 пин тенкӗ пулӑшу илме пултарнӑ. Хӑй тӗллӗн ӗҫлекенсем ӗҫпе тата социаллӑ хӳтӗлӗх министерстви енӗпе тӗрлӗ пулӑшусем илме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ пирӗн программӑсемпе унта пӗрре илнӗ пулсан та пулӑшу пирӗн урлӑ тепре илме пултараҫҫӗ вӗсем. Пирӗн программӑсемпе кӑна ҫулталӑкне кашни хушма хуҫалӑх 500 пин тенкӗне яхӑн пулӑшу илме пултарать. Кунта ӗнтӗ ӗне выльӑх илме те пултараҫҫӗ вӗсем, ҫулра мӑйракаллӑ выльӑх та илме пултараҫҫӗ. Кашни выльӑх пуҫне 99% 70 пин патшалӑх хушса парать. Кашни ҫемье икӗ ӗне таран илме пултарать. Качака илме пултараҫ 5000 таран. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ техника илме пултараҫ. 40 процентне саплаштарса параҫ. Удобрени илнӗшӗн 30 процентне ҫак хуҫалӑхсене ҫӗре тӗрӗсленӗшӗн, ҫӗр составне тӗрӗсленӗшӗн ҫавӑн пекех патшалӑх укҫа тавӑрса парать. Ну тата ытти те. Ну килте ӗне выльӑх тытакансене самозанятый пек пулсан тоже пӗр ӗне пуҫне 5000 ҫурӑ, икӗ ӗне пуҫне 6000 ҫурӑ, 7000 ҫурӑ таран кашни ӗне пуҫне виҫене тата ытларах тытсан саплаштарса пама пулать. Ҫавӑн пекех качака туянма 5000 тенкӗ парса пулӑшӗҫ. Чӑн та, патшалӑх ыйтнине пурнӑҫламалла. Виҫҫӗрен пуҫласа вунӑ качака таран илмелле. Вӗсем пӗр ҫултан аслӑ пулмалла. Минераллӑ удобрени туянакансен тӑкакӗсене 30% таран, вӑрлӑх пахалӑхне тӗрӗслеттерекенсен 50 процентне, вӑкӑр илес текенсен 90 процентне саплаштараҫҫӗ. Ку енӗпе паянхи кун Хӗрлӗ Чутай, Патӑрьел, Улатӑр, Тӑвай, Канаш, Вӑрнар районӗсенче аван ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Унти пурӑнакансем кӗске вӑхӑтрах ҫӗнӗ программӑн уссине ӑнланса илнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.